Lḥemdulillah, ṣṣalatu wassalam ɛla rasulillah. Aytmaten taysetmatin i ɣ-d-yettmaqen lawan-agi daxel tmurt i lɣerba, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akkagi nuɣal nnuba-nwen tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, bac ad nesqerdec iseqsiyen i d-tceggɛem yal ddurt, yerna d ayen yeṭṭuqqten, d ayen imeɛnen, u yerna nekkni ncallah lǧiha-nneɣ s lmacayex d lasatida d ddakatira i d-irezfen yal tikkelt ar nnuba-agi, ad wten afus-nsen d ameqqran bac daymen ad d-rren lewjab imeɛnen, lewjab i yessemlayen tacerɛit akked tin n ṣṣwab d lmeɛqul. I nnuba-agi n wass-agi, inebgi n lḥerma-nneɣ, Ccix Mḥemmed Ḥusin Ḥemmic, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Yes-k a lxir, barakallahu fik. Assalamu ɛalaykum. Balak nnuba-agi ad d-tɛeddi ussan-nni n lɛid, lla kra n sswalat akkenni, xerṣum yiwen n sswal akkenni, yetɛedda lɛid, aytmaten-nneɣ seqsan-d deg-s, nnan-d acu nezmer ad d-nini, ḥaǧa-agi d-iṭɛen lɛadat, ḥaǧat icebḥen tibaḥanin, nezmer ass n lɛid ad tent-nexdem, yerna d ayen ad nawi, ad nṭebbeq lɛada, yerna ad nawi ttwab deg-s. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Aytmaten, ad iqbel Ṛebbi Remḍan-nneɣ, u ad iqbel Ṛebbi ṣṣiyam-nneɣ, lqiyam, u ṣṣalat, s ṭṭaq n ttwab akked lḥasanat. Ad aɣ-iweffeq Ṛebbi, ad aɣ-yawi Ṛebbi d ubrid. Akka ma nella, ama da, ama widen yellan di tmurt, ama widen yellan berra n tmurt, si kra n win yettabaɛen amaṭṭaf-agi, yakk tedwilt-agi, ad ibarek Ṛebbi deg-s. Aytmaten, bennisba i temsalt-agi n lɛid, tusa-d beɛd Ramaḍan. U Ramaḍan, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqqar-aɣ-d: أوله رحمة، ووسطه مغفرة، وآخره عتق من النار. Meɛnah, ma yella yiwen yexdem lwaǧeb-is di Remḍan, yekcem di dda'irat ṛṛeḥma, yuɣal yeɛfa-yas Sidi Ṛebbi, yemḥa-yas ddnub-is akken ma llan di tlemmast n Remḍan, umbeɛd yessuger-d, tugar-d temgerḍt-is si ǧahennama, walɛiyadu billah, meɛnah ad iruḥ ɣer lǧennet. Fayagi Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yettweṣṣi-yaɣ-d deg wass n lɛid, asmi yella yiwen yettaṣef s lmuwaṣafat-agi, yessemḥ-as Ṛebbi ddnub-is. Meɛnah yiwen ma yella yewweḍ yuɣal d tawreqt talemmast, tamellalt, Sidi Ṛebbi d ad d-yeqbel dduɛa-nni-ines. Fayagi yettweṣṣi-yaɣ-d bac ad nexdem kra n temsal deg wass n lɛid. Ɛyen. Axaṭer mbeɛd mi yewwi aɛwin ameqqran bnadem di Remḍan, yeggra-yas-d, mi yewwi aɛwin ameqqran gar-as d Ṛebbi, yeggra-yas-d wayen yellan gar-as d yemdanen. Gar-as d yemdanen, balak ḥulfan di Remḍan, balak mlalen di Remḍan, balak Ṛebbi yenzel-d timeqqit n ṛṛeḥma tessalqeq ulawen di Remḍan, asma d ass lɛid, ass-nni, ad weǧden yemdanen bac Sidi Ṛebbi ad ten-yeslil, u ad ten-izzizdeg si mkul ḥaǧa i d-yeggran mbeɛd Remḍan. Fayagi, lḥaǧa tamezwarut, ɛla kulli ḥal, zakat lfiṭr, mačči alamma nehder-d fell-as, axaṭer zakat lfiṭr waǧiba ad tt-ssufɣen leɛbad qbel Remḍan, axaṭer tesɛa aṭas n lehdaf. إطعام المسكين، يغنون الفقير عن السؤال، u tewweḍ ɣer lexxer-agi neqqar-d ula من الناحية النفسية تعالج أمراض. Asma yili lɛibad fkan-as i umeɣbun, i win ixuṣṣen qbel lweqt, ad ɛeggden warraw-is am nitni am medden, u xaṣṣatan mes'alat-agi d idrimen, ad ten-issexdem anga yebɣa, xaṭer tura kun ad nini, ad tt-issufeɣ bnadem akken yebɣa, ama d idrimen, ama d ayen nniḍen, nekni nenṣeḥ, axaṭer lɛibad ttḥwiǧin aṭas, d netta i yeẓran d acu i yexdem yes-sen, ad ten-issexdem deg wass n lɛid, wala qbel lɛid. Bennisba i wass-nni n lɛid, bnadem mbeɛd ma yeẓẓal, mbeɛd ma ad yemɣafar netta d yemdanen. Acuɣer ad yemɣafar? D'ailleurs, nekni s Leqbayel neqqar-as ad yemɣafar. Meɛnaha ad ḍelbeɣ lmeɣfira di Sidi Ṛebbi. Meɛnaha wagi d gma, ad ḍelbeɣ ma yella kra i yumes, ad s-iniɣ a Ṛebbi semmeḥ-as. Ma yella kra i yellan si lǧiha-w ɣer lǧiha-s, nekkini semmḥeɣ-as. Nekkini, ncallah, mbeɛd mi yuẓameɣ, uzdageɣ zdaxel-nni-inu, yuzdag lmux-iw d wul-iw, tura ad zizdegeɣ ayen yellan gar-i d gma, ad ḍelbeɣ di Sidi Ṛebbi belli ma yella kra n tneqqiḍt taberkant i d-yeggran gar-i yid-s, ya Ṛebbi mḥu-tt. Mbeɛd bnadem ad icudd lɛalaqat gar yemdanen, gar ugas i ttilin, ad iruḥ ad iɣafer. Ma yella ad d-iẓer wigad i t-iqerben. Balak llant lmucaḥanat gar yimdanen, balak furṣa, d yiwet n lfurṣa tameqqrant, i sin wulawen leqqaqit, yerna win akken i ɣer ara truḥeḍ ur k-id-yettarra ara. Qlil, qlil ad asen-isemmeḥ Rebbi, ad issaki Rebbi lɣefla-nsen, win imi ddreɣlent wallen, ad k-yini ula deg wass n lɛid ur qebbleɣ ara. Walakin deg wass n lɛid Rebbi inzel-d timeqqit n ṛṛeḥma, imdanen ttuɣalen s abrid. Asmi ad iruḥ yiwen ad s-yini semmeḥ-iyi, leɣlaḍ yellan gar-i yid-k di ddunit. Ddunit-agi ur tt-nettawi ara, azekka nemḥasab, lukan ad nruḥ akkagi, nemxallaf, nemɣunza, ur nettemlay ara, izmer nemfaraq ula di laxert. Uma nemfaraq di laxert, yiwen ad iruḥ ɣer lǧennet, wayeḍ ɣer tmes, d acu i nerbeḥ? Mada bina ad nruḥ i sin ɣer lǧennet, ur nettbibbi ara zzhu n ddunit, ad t-nbeddel s ccwal n laxert. Ad ken-inǧu Rebbi, inǧu-yaɣ. Tigi min bayn lɛadat, min bayn lɛadat deg wass n lɛid, bnadem ad yels ayen yelhan, ad yefreḥ, ad yekkes leḥzen, ur d-ittmekti ara leḥzen. Llant beɛḍ n twaculin deg wass n lɛid i fi iɛedda lḥif, i yesɛan, yemmut-asen yiwen ɛziz fell-as, mi d-tewweḍ ass n lɛid ad d-ttmektin, ad ttrun. Dagi lukan d lebɣi ass n lɛid err-it deg dis. F ayagi ula d zziyarat lmaqabir. Mada bina lɛibad ur tt-id-srusuyen ara ass n lɛid. Axaṭer zziyarat lmaqabir ad k-id-tesmekti s lmeyyet, ad k-id-tesmekti s leḥzen, ad k-id-tesmekti s waṭas n leḥwayeǧ d lqerḥ. Mada bih bnadem ass n lɛid ad yefreḥ. Axaṭer ɛidun lilfaraḥ, ɛidun ad yezhu deg-s bnadem, ɛidun ad yemreḥ deg-s bnadem, u ad yefreḥ fi ḥudud ccerɛi ṭebɛan, walakin bac bnadem ad yaweḍ ad yerr lɛid d leḥzen, ad t-yerr d ayen as ikemmlen iɣeblan d iɣilifen, awufan di Rebbi lɛibad ad ǧǧen timsal-agi. Ulac uɣilif zziyarat lmaqabir. Balak ad yili timeqbert anga kan i tzedɣeḍ i tella. Yiwen yusa-d ad s-yebɛed. Ad iɛeggeḍ kan ad yuɣal. Maɛlic, ruḥ, efk-asen ddeɛwa lxir i widen immuten. Walakin wigad imezdaɣ, d wigad iqerben, d wigad i yesɛan lweqt mbeɛd, mada bihum zziyarat lmaqabir tt-ǧǧen mbeɛd, bac mbeɛd ma yili ttawaṣul nitni d leḥya. Xaṭer ussan imezwura ad iruḥ netta d leḥya. Iruḥ wigad s-ittilin, wigad t-iqerben, imɣaren, imuḍinen, ad ten-iẓer, ad asen-yefk ddeɛwa lxir. Wa ad yawi seg-sen ddeɛwa lxir. Mbeɛd wigi ad yuɣal ttawaṣul netta d lamwat, bac netta ad awin ddeɛwa lxir seg-s. Acuɣer? Xaṭer daymen nenna-d belli yeffeɣ si Remḍan كيوم ولدته أمه, ma yella yeqbel-as Rebbi Remḍan-nni s zeddig aṭas, ayen yakk ara yeḍleb ussan-nni Rebbi ad t-id-yeqbel. Tigi i d lɛadat yelhan di Remḍan. بالطبع مع بعض الأمور-agi n ttewsiɛa n lɛiyal, deg wass n lɛid, xedmen lɛibad lgaṭu, xedmen lɛibad zehhun, daɣen d lḥaǧa yelhan, ما لم يكن فيه إسراف وتبذير, d lḥaǧa yelhan, ulac uɣilif deg-s, ad isemlil Rebbi tasa d wi turew, ad isemlil Rebbi inselmen d lmumnin akken ma llan. Yerna, Ccix Ḥmid, mačči d azegd akk umeslay-ik, d ṣṣeḥ, imeɛɛen mliḥ, iwqem mliḥ ayen i d-tenniḍ akka f win yeɛnan arzaf-agi n rzef ar tmeqbrin neɣ ass n lɛid. Nettwali ḍerrun uguren ameqqran i tmeqbrin, iqebbu lɣaci, yerna mɛa ṣṣbeḥ zik, lɛibad, beddel ad ruḥen ar lǧameɛ, ad ferḥen, ad rsen llebsa, ad tafeḍ abrid i yettawin ar tmeqbert yeččur akter n win i yettawin anda nniḍen, yerna d asmekti n leḥzen. Agi d nnaṣiḥa, yeɛni mwajden ixulfen deg-s tacerɛit, u men ha-t-ani ayḍen i d-tenniḍ zgelli, ḥaǧa ad ners ayen icebḥen, ad nbeggen lferḥ-nneɣ, xaṭer tura tuɣal am akken lɛid-agi n warrac imecṭaḥ. Arrac kan, imeqqranen tafeḍ ur s-d-iwqeɛ ara. Ilaq ad s-nini, ad d-ibin, ad taḍsa icebḥen i tesɛiḍ akk. Ilaq ad tt-ncudd ɣer lmeɣfira n Sidi Ṛebbi. Ma dumna nuzdag di Remḍan, ilaq ad d-iban ttemra. Ttemra, lɣella n tezdeg-nni d lɣufran n Sidi Ṛebbi ad aɣ-isemmeḥ. Akken i ɣ-ifka Ṛebbi lfeḍra-nni, isbeɣ-d imɛani-ines, tiktiwin-ines, d asizdeg n Remḍan, neɣ ma yella kra n lexṣaṣ yellan deg-s. Ass n lɛid ad nkemmel lexṣaṣ-agi s wayen i d-iban. Wagi d sswal amezwaru, sswal wis sin, tuzzel lɛada. Tuzzel lɛada beɛd Remḍan, xerṣum tixuniyin, ixuniyin-nneɣ akkit, ttuẓumen sett yyam-nni n Cewwal. N ṣṣabrin, akken ssnen. Nekkni qqaren-asen ṣṣabrin. Sett yyam-agi, yesteqsa-d yiwen n gma-tneɣ, yenna-k acu lḥukm-nsen? Hal d lferḍ, hal d ssunna, ssunna mu'akkada, neɣ d lmekruh, akken i qqaren lmedheb lmaliki? Bɣa ad issin ṣṣeḥ deg wayagi. Ṣaḥ, barakallahu fik. Ɛla kulli ḥal, sett yyam Cewwal, ɛla kulli ḥal, ttbeggin-d yiwet lḥaǧa min lǧanib lijabi, meɛnah lɛibad ɛla mustawa lafrad bɣan ad xedmen ddin-nsen. Anga yafen lḥaǧa ad awin deg-s lajer, ttazzalen ɣur-s yimdanen. Ɛla mustawa lafrad, xaṭer ɛla mustawa lǧamaɛa, lukan ad tili yiwet lmunasaba yiwwas ad nehder fell-as, yella lferq meqqer, ayen i kkan gar igenni d tmurt, gar bnadem weḥd-s, kaferd yakk d lǧamaɛa. Ɛla mustawa lferd, lɛibad ttazzalen bac netta ad xedmen ddin-nsen. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam في حديث صحيح وأكثر من حديث صحيح مروي في كل الروايات، حتى عند مالك موجود: من صام رمضان وأتبعه بست من شوال كأنما صام الدهر، كأنما صام الدهر، كأنه صام الدهر. Xaṭer mačči yiwet n rriwaya. العشرة، الحسنة بعشر أمثالها. Hadi, d acu d ddehṛ i d-iqsed Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? D aseggas. Aseggas kamel. Meɛnah ma yella bnadem yettuẓum-it mkul aseggas, meɛnah am wakken yuẓam leɛmer-is kamel. Yelha bnadem ad ten-yuẓum, ulac uɣilif, beɛd Remḍan, yezmer ad yagged ass-agi, azekka ad ten-ibdu, yezmer yumayen mbeɛd, yezmer ad ten-ifreq. Ad ten-ifreq. Lmuhim, ur iteffeɣ ara aggur n Cewwal, axaṭer lḥadit ixeṣṣ-d ccehr Cewwal. Walakin lɛibra, ay atmaten, dagi, ameslay i d-tenniḍ tura, tenniḍ-d belli, akken qqaren di lmedheb lmaliki, lmedheb lmaliki yessakreh-iten. D'ailleurs, nekkni ɣur-neɣ tura nufa-d balak nbedd ɣef tiktiwin-agi, kemmi tisekra. Nekkni nufa-d imɣaren zik ur ssinen ara 6 ayyam Cewwal. Axaṭer nekkni ɣur-neɣ zik, lɛibad ttabaɛen lmedheb lmaliki عن علم أو عن جهل. Ẓran, ur ẓrin ara, d lmedheb lmaliki, imi ur ssinen ara d acu d ayyam Cewwal, ur ten-ttuẓumen ara. Ur d-nelḥiq ara lɛibad heddren fell-asen. Acuɣer? Axaṭer ɣur Limam Malik mekruha. Acuɣer mekruha? Axaṭer lɛibad seg i tɛellqen s ddin, bɣan ad xeddmen leḥwayeǧ i yella lajer, uɣalen 6 ayyam Cewwal ad ttɛassan fell-asen am wakken ttɛassan ɣef Remḍan. Remḍan, ih. Yuɣal Limam Malik asmi iwala lɛibad ad ttɛassan fell-asen am wakken ttɛassan ɣef Remḍan, yuɣal yessakreh-itent, ayen, xaṭer yugad ad cuddent ɣer Remḍan, lɛibad ad ḥesben d lferḍ. D lferḍ, ih. Axaṭer Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam amek i ixeddem? Ixeddem kra n temsal. Asmi ara yugad lɛibad ad tban deg-s alamma rran-tt d lferḍ, ad tent-iḥbes. Am ttarawiḥ. Ama d ttarawiḥ, aṭas, mačči ala tigi, aṭas n temsal, وعلى رأسها التراويح, iẓẓul-itent 3 ayyam. Asmi i yugad lɛibad ad tban, ad tent-rren d lferḍ, yuɣal iḥbes-itent. Axaṭer lferḍ deg umkan-is, ssunna deg umkan-is. Ur ilaq ara ssunna ad tuɣal d lferḍ. Lukan ad awḍen lɛibad ɣer ddaraǧa i gar ssunna d lferḍ, dinna ad tuɣal d lbidɛa. Dinna i yawin lɛibad deg-s ddnub. Fayagi lɛibad ttɛassan meẓẓi meqqer ɣef 6 ayyam Cewwal bac ad ten-uẓumen. Netta, lɛulama, lǧumhur n lɛulama nnan-ak, ttuẓum-iten, yelha ad tawiḍ lujur, inna-k walakin من حين لآخر, akka uẓum-iten ɛamayen, 3 snin, mbeɛd ḥbes-iten yiwen useggas. Bac لا تتنامى الفكرة di lmux n bnadem wala di wul n bnadem belli d lferḍ. Axaṭer lmalikiya nnan-ak 6 ayyam-agi, d acu d lmeɛna 6 ayyam? Illa waggur Remḍan 30 yum, am wakken tuẓam 300 wussan. Xuṣṣen-k 60 yum, neɣ 54 yum, neɣ bac ad yuɣal aseggas. Ad s-ternuḍ 6 ayyam, kul yiwwas iɛawed 10 ayyam, d winna i 360 yum. Meɛna tuẓameḍ aseggas kamel. Walakin wigi, lḥukm-agi muṭleq wa ɛam, ula ɛla ɣir Cewwal tzemreḍ ad t-txedmeḍ. Lmaliki yenna-k, ma yella mkul aggur ad tuẓumeḍ 3 ayyam, 4 ayyam, am wakken tuẓameḍ, ma yella mkul aggur ad tuẓumeḍ yiwwas, tesɛiḍ 6 ayyam-agi, tesɛiḍ deg-sent lajer n 60 yum. Fayagi nitni qqaren-ak mekruha, axaṭer ttagaden lɛibad ad tent-rren d lferḍ. Am tura, aṭas n lɛibad i iɣilen d lwaǧeb neɣ d lferḍ, am wagi i d-isteqsan gma-tneɣ-agi, yenna-k d acu d lḥukm-is, ma d lwaǧeb neɣ d lferḍ. أي 6 أيام شوال هي سنة مستحبة فقط. ما هي سنة مؤكدة، ما هي واجب. Meɛna ma tuẓameḍ-ten tesɛiḍ lajer, mkul yiwwas iɛawed-ak 10 ayyam, ma ur ten-tuẓameḍ ara ur tettuḥasabeḍ fell-asen, ur tettwalaseḍ deg-sen. Tella yiwet n nnuqṭa, lɛibad i yebɣan ad ten-uẓumen, lɛibad ad ten-yuẓumen, llan wid ttwalasen di Remḍan, wa bɣan ad uẓumen Cewwal. Lawla ad tuẓumeḍ qbel lferḍ-nni-inek, عند الجمهور. Ayen i tettwalaseḍ. Parce que ma tesɛiḍ ddin ur tettruḥuḍ ara, tu te permets le luxe-nni qqaren. Ma yella ur tezmireḍ ara ad terreḍ lferḍ-nni-inek, yili teḥrureḍ ad terreḍ, ad tuẓumeḍ Cewwal, lfuqaha nnan-ak تقديم شوال على قضاء الفرض, axaṭer lferḍ yesɛa aseggas kamel, nnan-ak لا حرج في ذلك, ulac uɣilif, u tella rriwaya d-yennan تقرن النيتين, ad tenwiḍ lferḍ-nni-inek, wa tenwiḍ en même temps 6 ayyam Cewwal, ɣur Rebbi ad tawiḍ lajer n lferḍ, wa tawiḍ lajer n 6 ayyam Cewwal. D ṣṣeḥ, imeɛna mliḥ ayen i d-teqal Ccix Ḥemmic, xaṭer d ibeddi kan akka xfifen ɣef tizi n wass-a, deg wayen yeɛnan tamuɣli. Xaṭer tura ma yiwen yefka-as Ṛebbi ṣṣeḥḥa, yefka-as afud, yettuẓum-iten, ur ilaq ara ad yettmuqul win ur yuẓamen ara akken, am akken d lɛaṣi, am akken netta iɣleb-it liman. Tigi yeǧǧan warbaɛ. Tura, lukan lɛibad ad awḍen ɣer ddaraǧa ideg ad t-ḥesben am akken d lwaǧeb ad t-tuẓumen, ulac uɣilif. Walakin iwɛer-as ma as-tiniḍ i win akken ur nuẓam ara, ɛib ɛlik. Ɛib, acimi ur tuẓumeḍ ara? Acimi ur tuẓumeḍ? Axaṭer ma as-tiniḍ acimi, meɛna am akken as-tiniḍ ilaq ad tuẓumeḍ. Ma tenniḍ-as ilaq, am akken as-tiniḍ d lferḍ. Netta ini-as kan yelha ad tuẓumeḍ. Yelha. Ma ur tuẓumeḍ ara, makec meswal, ur sɛiḍ i yellan deg-s. Tzemreḍ kul aggur ad tuẓumeḍ yiwwas, di 11 n ccher i d-mazal ad ten-tuẓameḍ 11 n wussan, tesɛiḍ 110 wussan n zzyada. Meɛna, rnu-yas aggur n Remḍan i iɛewḍen 300 wussan, tuẓameḍ kter useggas. Yerna ma ilaq ad d-yessegri tamuɣli-agi, am akken win ur yuẓamen ara ixuṣ i ddin-is. Ur yeltazem ara, d aya. Ayen nniḍen, yella lḥadit-nni n win akken d-iruḥen ɣur Ṛṛasul, yenna-yas: "Efk-iyi-d d acu d ddin, sefhem-iyi-d ya Rasul Allah, nekkini ttṣallaɣ xemsa lewqat." Yenna-yas: "Ma yella ẓẓulleɣ-ten kan, berka." Yenna-yas: "Ma teẓẓulleḍ kan, berka-k, ma terniḍ yelha-yak." Yenna-yas: "Ttuẓumeɣ." Yenna-yas: "Ma tuẓumeḍ aggur yelha, ma terniḍ yelha-yak. Ttzekkiɣ, ma tzekkaḍ kan zzakat yelha, ma terniḍ ṣṣadaqat yelha-yak. Ḥuǧeɣ, ma ḥuǧeɣ yelha, ma rniɣ lɛumra yelha-yak." Yenna-yas: "Wellah ya Rasul Allah, ma rniɣ fell-asen. Ad ẓẓalleɣ xemsa, ad uẓumeɣ aggur, ad zekkiɣ zzakat-nni-inu, u ad ḥuǧeɣ lḥeǧǧ-nni-inu." Yenna-yasen Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "Ma yexdem annect-agi, ad yekcem lǧennet." Ad yekcem lǧennet, voilà. Ḥadit ṣaḥiḥ u ṣariḥ. Yeshel. Meɛna bnadem ad yesɛu lixlaṣ. Lakin nekkni ur s-neqqar ara i lɛibad ur ttfarraṣet ara tignatin bac ad tmegrem. Yelha ad imger bnadem, yelha ad ixdem aṭas n wayen yelhan, lakin diri-t asmi ara truḥeḍ ad tḥettmeḍ bnadem, neɣ ad s-terreḍ ayen ur nelli ara d lferḍ, ad t-terreḍ d lferḍ, xaṭer dinna mulac ad yili fasadun fi ttaṣewwur. Walfasad fi ttaṣewwur yettasa fell-as Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ḥetta nniya-ines ad tefsed mbeɛd. Ad iruḥ lixlaṣ, ma iruḥ lixlaṣ, am akken yuẓam i lɣaci. Sswal wis tlata wagi cwiya, yuɛer akka cwiya, d yiwet weltma-tneɣ testeqsay-d. Deg uzal n Remḍan, argaz-is, am akken iɣleb-it cciṭan, iǧameɛ-itt deg uzal n Remḍan. Nettat ur tebɣi ara, iǧameɛ-itt s tin n ddreɛ. Meḥsub, ɣeṣben ɛenha, am akken yesteɛmel ddreɛ, s ddreɛ, balak ur ttuẓum ara akk urgaz-agi-ines. U neɣ tɣelb-it ccehwa-ines, ixdem ayagi-nni. Nekk ḥareɣ d acu ara xedmeɣ nekkini. Remḍan-iw yerreẓ, bla lebɣi-w, mukraha, yerna rnu-yas, teqqim-iyi-d lḥira, ttɛnib ḍḍamir-nni, amek ara ffɣeɣ deg ugur-agi-nni, xerṣum i d-iṭṭaɛ ar ccṛeɛ. Ɛla kulli ḥal, tamsalt-agi, nekkni, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam aṭlaqa fi lḥadit lḥukm belli lmukrah ulac fell-as ddnub, xaṭer yenna-k: "إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه." Nekkni dagi, argaz-agi ad as-nini Ṛebbi iɣfer lek, axaṭer terẓiḍ taxatemt n Remḍan, terẓiḍ taxatemt n Remḍan, taxatemt n Remḍan ur tettruẓu ara, win ad tt-yerẓen s lǧimaɛ, neɣ win ad tt-yerẓen s lmakla ɛemden, nekkni ɣur-neɣ ɣur Lmalikiya, ad yuẓum 60 yum, ad yuẓum takeffart. Lǧumhur n lɛulama u ḥetta Lmalikiya, lǧimaɛ ad yuẓum takeffart, ad yerr yiwwas u ad yuẓum takeffart. Ijmaɛ, yaqin. Ijmaɛ ulac deg-s lxilaf, بالنسبة للجماع. بالنسبة i urgaz i iḥettmen tameṭṭut, netta tella fell-as tkeffart. Tura meslay i wagi. Argaz tella fell-as tkeffart. Tameṭṭut-agi, ma yella nettat s lebɣi-s, tella fell-as tkeffart. Ma yella mačči s lebɣi-s, طاعة لزوجها, xaṭer خوفا من العلاقة الزوجية، خوفا من كذا, aṭas n leḥwayeǧ, nettat ma yella s lqehr, s bessif, ulac fell-as takeffart, ad terr yiwwas-nni-ines kan, ma d argaz-agi ad yerr, ad yuẓum takeffart. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Muhim, ulac, nettat madam mukraha. Ma yella mukraha, ulac fell-as takeffart, ad terr yiwwas-nni-ines kan. Ur tettkellif ara. Illa sswal nniḍen n yiwen gma-tneɣ, iḥekku-d, yenna-k, baba d ɛemmi yezga ccwal gar-asen, ttnaɣen, ttemxaṣamen, ur ttemlaɛin ara. Yerna aṭas wayagi-nni. Yerna bɣan ḥetta nekkni dderya-s ur nebɣi ara uqbir ara wayagi, bɣan ad nexdem akken i xeddmen nutni. Yenna-k, mada bikum ad tefkem yiwet nnaṣiḥa d awelleh i imawlan-agi-nneɣ, nutni, la kra n ssebba yella gar-asen, mi nekkni s dderya-nsen, ur sɛan d acu ara ɣ-yeǧǧen ad nuɣal d iɛdawen, u iban, ur d-iban ara a ɣ-yawin ar wayagi, yerna balak berra, yebɛid ɣef baba-s-agi, imawlan-agi-nsen ttemsefhamen. Tura nekkni nebɣa imawlan-a. Tagi i s-tsemmi dderya leḥlal tagi. Tagi dderya leḥlal, walan baba, wagi iwala baba-s, win iwala baba-s, ur ttemsefhamen s ssebba-agi, yerna walan ayen i d-itteddun ar zdat, i leɛmar-nsen, i nutni, nutni teɛna temsalt-agi akter n wagi yennuɣen akka, ad yaweḍ wass ad farqen ddunit-agi. Nekk mada bik, ad ɣ-d-tefkeḍ awelleh d nnaṣiḥa, yerna xerṣum imawlan-agi mebla ccek ttwalin nnuba-agi. Ncallah, ncallah, nekkni ad sen-nedɛu ddeɛwa lxir i wigi, ad fakken ussan-nsen s ṭṭaɛa, s tina ad ǧǧen, ttwaqeblen ar Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad ǧǧen ahl ṛṛiḍwan ma yebɣa Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Akken ttdɛun ssalaf ṣṣaliḥ, اللهم اهدنا واهد بنا. Ad ɣ-d-ihdu Ṛebbi, u ad d-ihdu Ṛebbi lɛibad-is-nneɣ ma yella newqem, neṣweb. Nekkni ad nweṣṣa, ad nenṣeḥ atmaten-agi-nneɣ, atmaten-agi, ad ten-nenṣeḥ bac ad gezmen deɛwessu. Ula ma yella kra gar-asen nitni, acuɣer ad tt-cudden s dderya-nsen? Acuɣer ay rennun i dderya-nsen ad ttleqqimen deɛwessu bac ad d-teffeɣ di dderya u dderya? Ma yella nitni ḥettmen dderya-nsen ad ɛicen akka, meɛna ula d arraw n warraw-nsen ad d-ffɣen akken. Tura lukan d lebɣi ad nemmet akken ma nella, ad nemḥasab akken ma nella. Yenna-yak mkul lɛibad lmumnin ad ruḥen ad kecmen lǧennet, walakin lmutacaḥin ayni ad qqimen f tewwurt n lǧennet, ad ten-iḥbes Ṛebbi, ur ten-isekcam ara ɣer lǧennet. Ayen, xaṭer جرم كبير. Tura maɛlic, ur ɛdilen ara lɛibad, ulac uɣilif. Ur msefhamen ara, ulac uɣilif. Kul yiwen ad iqqim deg umkan-is. Walakin bac ad awḍen ad gezmen lɛalaqa i yellan gar-asen, ɛla laqel deg wass n lɛid, ɛla laqel yiwwas useggas, ɛla laqel yiwen ubrid s tilifu. Maɛlic, ur nettemlili ara. Walakin llant lǧanazat, timeɣriwin, leɛyudat, d lmunasabat, bnadem ur igezzem ara, ur igezzem ara, xaṭer ṛṛaḥim tessawal-d seg igenni, seg igenni wis sebɛa, tenna-yas a Ṛebbi gezm win ad igezmen, semlil wigad ad isemlilen. Alors ma yella lɛibad ad kemmlen ad ssiwḍen ula d dderya-nsen ad tɛic tamɛict am tagi, ma yella iḥkem Ṛebbi ad ruḥen ɣer ǧahennama, xaṭer lmucaḥanat ssawaḍent ɣer ǧahennama, zemren ad msenɣen, zemren ad awḍen s ayen ur nlaq ara. Ilaq ad nẓer belli dderya-nni ad as-inin: ya Ṛebbi, ur ɣ-ṭṭeggir ara ɣer ǧahennama alamma tewwiḍ-d imawlan-nneɣ i yeẓẓan gar-aneɣ taɛdawt, ad n-ḍeggreḍ d imezwura. Lukan d lebɣi, ilaq ad naki, ur nettbeddil ara zzhu n ddunit neɣ taɣennant n ddunit s ccwal n laxert, axaṭer ccwal n laxert yebda ur ikeffu ara. Ma d ddunit ad tekfu s lmut, walakin laxert ur tkeffu ara s lmut, xaṭer ass-nni ulac lmut, ulac ayen nniḍen. Lɛibad ad ten-ihdu Ṛebbi, xerṣum ur ssawaḍen ara dderya-nsen ad tɛic am wakken ɛicen nitni di lmacakil, neɣ am wakken ɛicen nitni di cceḥna, axaṭer d idammen ttemyilin, u lukan bnadem ad yimajini kan yiwet lḥala. Wigad-agi i yennuɣen akka, i yemɣunzan d atmaten, lukan ad ffɣen si tmurt, ad ruḥen ɣer Wehran, ɣer Qsenṭina, ɣer Lezzayer, ɣer Ṣṣeḥra, yiwen deg-sen ad yaf wayeḍ yettwakkes fell-as sser, ula ad qqnent d allen-is, idammen-is ad ḥerken, ad iruḥ ad s-d-yerr ttaṛ. Yezmer ad yefk aqerruy-is fell-as, axaṭer d idammen ay iḥerken dinna. Amek di lǧiha ad tefkeḍ idammen fell-as, dagi ad tḍeggreḍ iman-ik ɣer ǧahennama, f ulac akked ulaḥed akked lfani n ddunit. Yili akk ad inadi bnadem d acu f nnuɣen, acu f imɣunzan, ad t-yaf d lfani n ddunit. D lfani n ddunit. Kan xerṣum d lamer n laxert neɣ barik. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, yerna ncallah aytmaten-agi smeḥsisen-d ad awin s nnaṣiḥa-agi. Ma dderya-agi ad sen-ikemmel deg ubrid, abrid n ṭṭaɛa i d-tewwim, d lewqam i tettḥewwisem, ncallah ad ken-yessaweḍ Ṛebbi ɣer lebɣi-nwen. Ad k-id-neckeṛ ddeqs tikkelt n Ccix Ḥemmic, u ncallah i lɛid-agi d lɛid aseɛdi, d lɛid amerbuḥ akk aytmaten-nneɣ i yeṭṭafaren nnuba-agi daxel tmurt, berra tmurt. U nekkni ncallah ad nemlil nnuba i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.